To był magiczny wieczór na Kępińskim Rynku. W ramach muzycznego lata w piątek wystąpił tenor liryczny Dariusz Pietrzykowski. Artysta do występu zaprosił dwójkę swoich przyjaciół, sopranistkę Katarzynę Staroń i Roberta Adamczaka. Dariusz Pietrzykowski urodził się w 1970 roku w Kępnie. Edukację wokalną rozpoczął w szkole muzycznej, a następnie kontynuował ją w Bydgoskiej Akademii Muzycznej, którą ukończył z wyróżnieniem w 1995 roku. Kępnianin obecnie mieszkający niedaleko Kalisza występował na wielu scenach, m.in. w Operze Narodowej w Warszawie, Teatrze Wielkim w Poznaniu, Operze Nowej w Bydgoszczy, Operze Krakowskiej, Operze na Zamku w Szczecinie, a także Operze Bałtyckiej w Gdańsku. A tak się składa, że właśnie pana Darka, w sumie niedaleko mieszkającego, jego rodzice niedaleko mieszkają od moich rodziców, po raz pierwszy do Kępna zaprosiłem w 2001 roku. I wtedy pan Dariusz wystąpił, za co jestem wdzięczny i zobowiązany, bo z sukcesem i dla siebie, i dla mnie zaśpiewał w Kępnie na hali widowiskowo-sportowej, tam dał wspaniały koncert i od tego czasu staramy się, aby pan Dariusz bywał regularnie w Kępnie i uświetniał wydarzenia kępińskie. Panie Darku, to prawda, że występuje pan na największych salach operowych świata, przy największej publice, ale największy dreszczyk emocji to jest zawsze wystąpić przed kępińską publicznością. To prawda i powiem szczerze, że każdy koncert, który tutaj śpiewam, dostarcza mi ogromnej palety wzruszeń. I zarówno ten pierwszy, o którym pan burmistrz raczył wspomnieć, no, zapadł głęboko w moją pamięć z tego względu, że otrzymałem kwiaty i cała hala sportowa wstała i zaśpiewała mi 100 lat, a ja robiłem wszystko, co mogłem, żeby się nie poryczeć. Były to owacje na stojąco, bo śpiewałem rzeczywiście na wielu wspaniałych scenach, ale tak nie zostałem nigdzie przyjęty. Wspomina Dariusz Pietrzykowski. Na kępiński koncert artyści przygotowali galę przebojów operetkowych i musicalowych. Nie zabrakło niezapomnianych szlagierów ze światowego repertuaru. W najbliższy piątek na scenie na rynku rozbrzmiewać będą włoskie przeboje. Thank you.
Dariusz Pietrzykowski, O sole mio.